Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv los tham ib zaj dab neeg me nyuam yaus rau peb tau mloog ua ke. Zaj dab neeg ntawm no muaj lub npe tias Yaj thiab Tsov. Thaum ub, nyob ntawm ib thaj chaw hu Kuiv Caub tsis muaj ib tug yaj li. Muaj ib hnub, muaj ib tug neeg ib txwm ua hauj lwm zoo thiaj tau thauj ib tug yaj tuaj rau thaj chaw Kuiv Caub no. Tom qab ntawd, tus neeg no nws thiaj paub tias thaj chaw ntawm no lawv tsis siv txog tus yaj ua hauj lwm. Yog li ntawd nws thiaj li muab tus yaj no tso khiav mus rau thaj hav zoov ntawm thaj chaw Kuiv Caub no. Muaj ib hnub tom qab, txawm muaj ib tug tsov, nws mus ncig thaj chaw no. Tus tsov nyob deb ntsia pom tus yaj tseem noj zaub. Yog thawj zaug uas tus tsov ntsia pom ib tug tsiaj loj siab li no, yog li tus tsov thiaj xav tias tus yaj yuav yog ib tug muaj peev xwm heev thiab txaus ntshai heev. Tus tsov xav twj ywm hais tias, txawm kuv yuav yog ib tug luag cav tias yog ib tug huab tais ntawm peb tsoom cov tsiaj los yus yuav tsum tsis txhob saib yus tus yeeb ncuab nws qis. Yog li tsov thiaj nkaum thiab maj mam soj tus yaj txog thaum uas paub tias tus yaj no nws yeej tsis muaj qhov yuav txaus ntshai li. Tus tsov thiaj maj mam mus ze zuj zus thiab xav cog phooj ywg nrog tus yaj. Tus yaj thiaj li ntsia pom ib tug tsov ntsia nws muaj peev xwm heev li, ua rau tus yaj kuj ntshai. Tiam sis tus yaj ib txwm nyob ntawm thaj chaw ntawd lawm, tus yaj thiaj tias, cas tseem muaj ib tug neeg txawv thiab muaj peev xwm ua luaj los txog tid thiab. Tus yaj thiaj xav twj ywm hais tias, cia yog nws tseem los ze thiab, tus yaj mam ua kom nws ntshai kiag. Yog li ntawd ib pliag zoj xwb, tus tsov txawm los ze zuj zus lawm. Thaum tus tsov los ze ntawm nws, nws thiaj li nthe ib suab, qw ib suab nrov nrov ua rau tus tsov ceeb thiab ntshai, tus tsov thiaj tau khiav. Tus tsov thiaj li khiav mus nkaum. Ib pliag tus tsov thiaj pom tau tias tus yaj no nws yeej tsis raws tus tsov qab. Tsov thiaj paub tias tej zaum tus yaj no nws tsuas yog lam hem tus tsov xwb. Tus tsov thiaj li maj mam rov qab los ze zuj zus. Los txog, tus yaj tseem noj zaub quj qees li qub. Tus tsov thiaj maj mam los, los ntau lwm ua rau tus yaj nws kuj npau taws. Muaj qee zaum tus yaj kuj xuas taws tuam tus tsov ib ob lwm, tiam sis ua rau tus tsov tsis ntshai li. Tus yaj pheej ua ntau lwm li ntawd rau tus tsov, ua rau tus tsov thiaj paub tus yaj lub siab tias tus yaj no nws yeej tsis tshuav peev xwm dab tsi lawm, nws qhov peev xwm dua ntais ces tsuas yog tuam lawm xwb. Yog li ntawd tus tsov thiaj li tsis ntshai los ze zuj zus. Muaj ib hnub tus tsov thiaj li muab tus yaj no tom ua zaub noj kiag lawm. Zaj dab neeg luv luv ntawm no tsuas yog hais qhia rau peb hais tias yus yuav tsum ntseeg siab rau yus tus kheej, ntseeg thiab ruaj siab txawj tiv thaiv yus tus kheej, ces txhua yam yeej yuav tsum muaj yeej xwb. Yus yuav tsum tsis txhob saib luag lwm tus nraud qis qis txog thaum yus tsis tau paub tias nws muaj peev xwm npaum li cas. Yog yus yuav xav paub ib tug neeg muaj peev xwm tiag, yus yuav tsum soj ntsuam saib nws mus seb nws ho ua tau li cas thiaj yog ib tug muaj peev xwm. Yog hais tias yus yuav ua kom yus yeej yus tus yeeb ncuab, yus yuav tsum maj mam soj seb nws ho zoo li cas yus thiaj li yuav yeej yus tus yeeb ncuab ntawd. Ua tsaug ib tsoom phooj ywg sawv daws.